lihtsalt kahju sellest. Mul on kahju. Võibolla seotud Kaja Kallasega. Mida te sellest arvate? No seda on raske kommenteerida isegi. See on nagu kerinud päev-päeva järelt. Kulmineerus päris kohalt ebameeldivalt rahvusvaheliselt asemel. Mina nagu vaatan seda rohkem rahvusvahelise pilguga. Ja mul on väga piillik tegelikult sellepärast, et Eesti maine rahvusvahelisel tasemel, no ütleme Euroopa Liidu tasemel, NATO tasemel on kaotanud ikka väga palju oma kredibiilsust ja no mõeldes nagu selle peale, mida Kaja Kallas on rääkinud siin, et oi, ma usaldan kõiki pimesi oma abikaasat ja kujutades seda samas paraleelselt nagu ette NATO peasekretärina, milleks tal oli reaalselt nagu positsioon võimalik, siis on see tõesti nagu lihtsalt võimatu. No, see on nagu võimatu. Kujutad ette inimest NATO peasekretärina, kes ei kontrolli midagi, lihtsalt usaldab imesi tõsikil oma abikaasat, aga ta võiks ju samamoodi usaldada, ma ei tea, keda siis. Et see ei ole nagu tõsiselt võetav ja no, selles pärast on Eesti maine nagu kindlasti kahju saanud ja mina vana nagu elupõlise välispoliitikuna tõesti tunnen selle üle kahetsust ja kurva meelt. Kas seda olukorda oleks võimalik ka parandada või kuidas seda oleks võimalik parandada? Ei oskagi öelda. Ausalt öeldes ma isegi kujutaks ette ennast näiteks Kaja Kallase nahas minnes Euroopa ülemkogule, minnes NATO peaministrite või tippkohtumistele kuskile kõrgemalt asemel. Kuidas sa vaatad oma kolleegidele silma, kui sa oled kõigile öelnud, kuulge, lõpetage ära see Vene äri ja siis sa ise teed seda tegelikult. No, seda ei usu ju keegi, see ei ole usutav, et sa ei teadnud, mis su perekonnas toimus. See kõik on vale. Ja niimoodi valetada nagu on nagu selle kohta lihtsalt ei olegi sõnu, et see on nii halb, et no, lihtsalt halvemat asja nagu praeguses Eestis peale selle majanduslanguse on väga hästi, väga raske ette kujutada. See on väga halb, väga halb. Jaa, no me räägime Eesti poliitikas ka erinevatest maksutõusudest, maksumuudatustest. Aga kuidas teie nendesse maksutõusudest suhtute, et kas see on ikkagi õige vahend, et seda riigieelarvet siis täita? No tänas ettevõtjana ma suhtun sellesse, nagu ilmselt kõik ettevõtjad, no see keskpärase ärevusega, sest sa ei tea, mis sul järgmine hommik sulle öeldakse. Ja see on selline teadmatus, et kui riigis toimuvad mingid maksumuudatused, siis need peaksid olema pikaajaliselt planeeritud, et ettevõtjad saaksid oma asju sättida, oma töötajaid võibolla planeeritaks, ole kas vähendada, suurendada ettevõtlust, aga mitte nii nagu praegu, et sa lihtsalt ei tea, järgmine hommik on sul lihtsalt noaga, lõigatakse sul läbi ja sa ei tea, eks ole, palju see järgmine päev pead oma töötajaid lahti laskma või mis maksutõusud siin ootavad, et selline asi on nagu väga ebareformi erakondlik. See on nagu, ma olen olnud reformi erakonnas ju 95. aastast saadik. See, kuidas tol ajal asju tehti, kuidas Eesti riik üles ehitati, kuidas tehti Eestist väga konkurentsivõimeline väike riik Euroopas. See on tänaseks nullistatud või isegi miinustatud. See on kahetsusväärne. Ja mul on lihtsalt kahju sellest.